się tępisko. Zbliża się zachód słońca. Babia Góra oświetlona cieniem padającym przez Pilsko. Idziemy 10 minut do zachodu słońca. Tam na górę idziemy. Jeszcze wyżej nawet. Samego szczytu Pilsko. Stąd nie widać. Jest schowany. A to jest granica polsko-słowacka i schronisko. Jeszcze wcześniej będzie. Przed nami królowa niepogód we własnej osobie. Babia Góra idzie na skali miziowej. Tuż spod schroniska na hali miziowej pod Pilskiem. A my później wędrujemy pod górę. O tam, gdzie warunki robią się ciekawsze. Dole na Mestowo, zale, na którym byliśmy latem, się opalaliśmy. Jesteśmy na Pilsku, na szczycie Pilska, na zachodzie słońca.
końca kolejne małe marzenie spełnione. Ludzi niewiele. Kawiczka wrócona. Ale to zaraz do nas powinna dotrzeć. W tym kierunku Beskid Mały, Zalew Wiecki, a tu słońce zachodzi na Pilsku. Specjalnie dla mnie, śmieję się, że specjalnie dla mnie, ponieważ jestem tu kompletnie sam, co jest niesamowitym przeżyciem. Chodź, już nie jestem sam na Pilsku. Pospiesz się, szybciutko dobiegnij do mnie. Ostatnie sekundy. Gratuluję, brawo. Wspaniałe osiągnięcie. Jesteśmy sami na Pilsku. O zachodzie słońca. Całe nasze. Pokaż tutaj wszystkim, jaka jesteś szczęśliwa i niezmęczona. Patrzcie, jaka energia. To jest energia. To jest energia żelaznych. Tak żelazni zdobywają szczyty. Bo podejście było na granicy masochizmu. Nieprawda, było bardzo lekko. Tu wcale nie wieje. Jest ciepło. Wcale nie jest minus 19 stopni. Jest wspaniale. Szło się cały czas po płaskim. Cały czas po płaskim, w ogóle zero zmęczenia, jest wspaniale. Ceprostrada. Spójrz, Aneta, Tatry. Jezioro Nowestowskie, o tu Tatry. Jezioro Nowestowskie, gdzie się wylegiwaliśmy. I jeszcze raz pokażę. Babia Góra skąpana w zachodzie słońca. Kontemplujmy w ciszy ten wspaniały moment. Ale ciepło. Ale ciepło. Wcale nie jest zimno. Wcale nie wieje. Zobaczenia. Jeszcze się spotkamy. Na granicy państwa i już widać pięknie światełka miejscowości. Ale ciepło.
Teraz to już się nie ma co spieszyć, dużo ciemniej już nie będzie. Noc to noc. Skrzy ładnie ten śnieg. Fajne wypięcie takie.